Суьйре дика хуьлда, доттагӀий. Юха а декар ду нохчийн мукъамаш. Юха а шу чохь екар ю нохчийн шира ладугӀу эшарш. Вайна и мукъамаш кхин цкъа а карладаха ца хуучарна довзийта веана Паскаев Рамзан. Рамзан, хьуна баркалла, хьо марша вогӀийла. Делахь тховсалера мукъамаш стенна тӀера дӀаволалур ву иза? Таханлера мукъамаш, суна вай дӀадуьйладар луур дара, хьалхалера шира эшар са сагатлой, тӀаккха ма дуьне дац хьоьца доцургий, тӀаккха иштта ши-кхо мукъам бу-кх сан уьш вовшахтесна. Масех вовшахтесна. Масех вовшахтесна. Уьш боцо бу, делахь а хьалергана хазахетар долуш бу аьлла хета-кх суна. момент, цхьа и кхо мукъам цхьа симфони ю-кх, цхьа симфони, цхьа хуьлий моцартовский, цхьа синкъераме хаза, сирла симфони. Рамзан, кхин цхьа хӀума, и оцу кхаа мукъам тӀехь цхьа дешнаш долуш, цхьа эшарш шен лоьху цхьана хенахь. Оцу тӀехь безамах лаьцна «Са сагатло» алийша, «Вай, вай, са хьийза» алийша. Яра хьалхалера, хьалхалера шира мукъам. Со хӀун ойла кхоллаелира хаьий, и йиш локхуш цигахь. ХӀинцалерчара муха эр дара те иза? Слушай, позвони мне, телефон тоха, я важа, цхьа йиш ю локхуш, хьан нохчийн банкехь ахча дацахь, цхьа хӀума яцахь, соьга хьан ма йижа, дог ца догӀу, со хьуна къежйина. Цхьа ша тайпана хилла церан дог-ойла йовзийтар, цхьа оьзда, собаре, сих ца луш. Цхьа и цу тайпана мукъамаш ду. Суна иштта хета ду те, суна хета ду, валлахӀи ду. Хьалха иштта хӀинца ахь ма-баххара, собар хилла, доьналла хилла, къонахалла хилла. Ну, хӀун дийр ду, хӀинцалера вай кегийнаша иштта шайн лаамехь бу хьуна дера. Буьтур вай кегийчаьрца кхин. ХӀинца уггаре массо а хенахь чӀогӀа еза тема аьлла вай нана, ненах лаьцна, нанас бохург, нене олург, нанас аьлларг. И вай барт кхоллараллехь, фольклорехь, литературехь мехала йолуш. Амма иштта мехала йолуш ду иза вай эшарийн мукъамийн культурехь. Вай шен билгалъяьккхина ю «Нана» аьлла, Шайпов СаӀида дӀаолучу илли тӀехь и мукъам. 1970-чу шарахь делахь, я 71-чу шарахь аьлла, иштта дӀаязйина дара оха. ХӀетахьа и мукъам хезначу нахана хазахетар бу аьлла хета суна. Рамзан, хӀинца ахь дӀалакха, пондар тӀехь дӀалакха билгалъяьккхина ю-кх вай шимма дӀаязйина «Исрапил йиша» аьлла. И Исрапил шуна аьлла цунах, мичара яьлла иза? Оцу радиохь вай фонотекехь со хьоьжучу хенахь, Исрапил аьлла яздина доцург, суна цунах хӀун хеза хьуна аьлча, цу вай Диме Ӏумара, доттагӀа хиллехь я уллера накъост хиллехь, чу вогӀуш воьдуш хиллехь, иштта цунна томан, цунна безаман, и вовзан, цунна лерина, цунна лерина яьккхина ю олуш хезнера-кх суна и Исрапил, и йиш. ТӀаккха и Исрапил йиш ас вай коллектив, вай вайнах юккъехь хелхаршна а, массо а меттехь а, чӀогӀа и массо а агӀор и мегаш хилла. Оцу эшаро шен меттиг вуно дукха вай танцевальный хелхар коллективашкахь дӀалаьцна. Вот, цундела Ӏумарс иштта хаза локхара-кх йиш, и ас хӀинца хозуьйтур ю.